Dobrý večer z Králová TV. Čas sa nám pomaličky kráti. Tento vstup mal byť už včera, ale nakoľko robíme prvé a posledné pre pretekárov, hlavne chalani z organizačného štábu. Lietame hore dole, nie vždy sa to dá prispôsobiť tak, ako by sme si prijali. Takže ideme troška neskôr. Napriek tomu sme tu, chalani sedia pri mne a ideme sa porozprávať o doterajšom priebehu pretekov. Najskôr poprosím Peťka, aby to zhrnul tak všeobecne, čo sa deje na vode. Tak ahojte, momentálne sme v druhej polovici závodu, počasie je v poriadku, momentálne riešime situáciu s nízkou hladinou vody na vodnom diele Králova. Prebiehala komunikácia s Radou Žilina, s elektrárňami slovenskými, mali sme stretnutie na vodnom diele Králova. Sú dva dôvody, ktoré asi nevieme ovplyvniť, a to je počasie, to asi všetci vieme. Druhým dôvodom je elektrárne samotná, lebo je v súkromných rukách, tým pádom je dopyt po elektrike a momentálne, podľa môjho názoru, každý si môže spraviť ten svoj názor, my ako rybári sme na poslednom mieste. Tak za mňa asi v tejto situácii všetko. Peťo, ďakujem. Prejdeme hneď k rozhodcom, ku kontrolám. Majči, čo sa deje v tejto sfére? Čo sa týka kontrol, zatiaľ sme nerobili žiadnu kontrolu. Podľa toho, čo je tu chalani, tu stále sledujú na tých monitoroch, GPS-kách. Sú tam prekročenia sektorov úplne že minimálne, ale ktoré sa dejú len pri zdolávaní. Vždy, keď mi pošlu chalani nejakú notifikáciu, že niekto prekročil, v tom momente volá rozhodca, že tam je ryba, že ide sa fotiť, vážiť. Že sú to len prekročenia pri zdolávaní, že by niekto nejako úmyselne to chcel prekračovať, sa nedeje. Jediné boli nejaké prekročenia, ale to chalani hneď volali, keď im hore zobral strom nejaký pri tej nízkej hladine udice, tráva nejaká. Že to chceli vyčistiť, nechceli tú šnúru nechať odísť preč s tým stromom, chceli to vlastne vyťahnuť aj ten strom a nenechať po sebe tú šnúru. Ale inak všetko, čo sa týka vychádzania zo sektorového poriadku. Napriek tomu sme zaznamenali jednu žltú kartu. To by si mohol troška ozrejmiť. Hej, včera sa tu objavila tá žltá karta, večer, skoro až v noci. Ale my sme vlastne to, naši chalani, čo sú media tým, točia člny, ktoré sa pohybujú po hladine, sú nejaké zábery pre vás do tejto relácie Králova TV. A boli nejaké šumy na brehu, že ten spravil to, ten to, niekto krmil za sektor a také veci, tak vlastne to video, ktoré sa tu večer spracovávalo, tam sa zbadalo, že jeden tím došiel na hranicu svojho sektoru, úplne na koniec, a z toho konca sektoru vlastne si zakrmoval, položil si udicu tak na hranicu sektoru a zakrmoval si možno nejakých 15 metrov za svoj sektor, čo vlastne tie dronové zábery ukázali, a zosúladil sa aj čas GPS-ka s časom natočenia toho videa a pekne to bolo vidieť, a tam už iná cesta nebola, len jasné. Udeliť žltú kartu, aby sme boli fair play a všetci mali rovnaké podmienky. Mali ste s chalami debatu, všetko sa vydebatovalo, pravdepodobne to pramenilo iba v nevedomosti pretekárov. Majko, prejdeme na teba, ty by si mohol zhodnotiť tento pretek, čo sa týka rýb, spokojnosti, aktivity, úlovkov. Tak my už keď sme išli do toho, tak sme vedeli, že môže to byť na jednej strane prúser, ale na druhej strane to môže byť vynikajúce. Pretože vodná nádrž Králova je veľmi špecifická voda, kde ryba sa chytá veľmi ťažko, vplývajú na tie veci, čo hovoril Peťko ohľadom toho výšky vodnej hladiny. Takže je tam veľmi veľa aspektov k tomu, či tá ryba pôjde alebo nepôjde. V konečnom dôsledku my sme veľmi spokojní. Má polovica štartovného pola chytené nejaké ryby. Sú chytené 3 ryby cez 20, 3 ryby cez 19, 18, 17 krásnych ryb. Ja by som skôr povedal, že tá krása tých ryb, aj tých menších, 10-12 kilových, to sú tak špecifické ryby, že tí pretekári to hovoria, že sú to úplne iné ryby, na aké sú zvyknuté. A myslím si, že jedno, či pre pretekárov síce nie, ale čo sa týka pohľadu, je jedno, keď je krásna ryba, je aj 12-kilová, tak to stojí za to. Takže my sme všetci traja určite spokojní s tými rybami. Máme ešte celý štvrtok, celý piatok,
sobotu ráno do 8. My ešte veríme tomu, že sa pochytajú, postrieľajú nejaké tie väčšie ryby, pretože je to na 3 ryby. Nikto z tých pretekárov nemusí smútiť, pretože to, tento pretek sa dá vybaviť za poslednú noc možno. 2 hodiny niekedy, takže proste nabehnú chlapci, čo včera chytili 20+, predtým chvíľu chytili 15 a z ničoho zrazu boli na, alebo sú na druhom mieste. Čiže o tom toto je, že na tie 3 ryby nikdy nie je neskoro. Trošku nás mrzí táto časť koniec sektoru Starbites, že nechytá rybu, ale s tým naozaj my nič nespravíme. To sú veci, ktoré my ovplyvniť nevieme a proste sme spokojní s tým, ako to je. To je hlavné. Počuli ste, chalani sú spokojní, nejaké ryby sa chytajú a my si teda poďme pozrieť tú najväčšiu za včerajší deň. A my sme prišli odovzdať cenu za najväčšiu rybu včerajšieho dňa Jirkovi Skopexovi, Majkovi Lavríkovi a Robovi. A je to tým Nickel Carpras 2, ako som povedal, PEC 31 a vyhrávajú tieto tri krásne hítre. A odovzdá ich Tomi Dobrovodský z Rybárskej SK. Ja ešte poviem takú zaujímavosť, že tá ryba mala 19,375. Chalani, čo mali menšiu rybku, tak to bolo zhruba o takýto kameň, mali 19,300. Chalani, gratulujeme, Tomi, prosím, odovzdaj ceny. Chlapci, chcem vám mene Rybárskych potrieb Ryba ako najväčšej predajni na Slovensku zagratulovať k tomuto úspechu a sme veľmi šťastní, že sme mohli prispieť aj my troškou k tomuto preteku, aby sme sa tu zviditeľnili. Pozdravujem všetkých. Srdečne vám gratulujem tak krásnej rybe na tejto ťažkej vode, ktorá je teda kúsok od Trnavy, od našej predajne. A prajem vám, nech si ešte dokonca zachytáte a nejakú podobnú rybu nech ulovíte. Takže ešte raz srdečne gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. To bola ryba najväčšia včerajšieho dňa. Latka na tento deň je nastavená avšak vyššie. Tí, čo si chcú siahnuť na cenu tohto dňa, tak sa musia šúpať niekde 22+ a vyššie. Držíme palce. Konečne to vystrelilo, takže sa nám podarilo rybu aj zolať z prekážok, je to tam čistý les, ale krásna rybka, cez 15 kg, super Miško. Paráda, ideme ďalej a ideme ďalej. Radi, že sa to už podarilo, niečo krajšie. Jo, je to tam!
tak táto rybka ma úplne dostala do inej hladiny nálad, ale fakt stojí za to takmer 22 kg. Posunula nás troška inde, takže pecka. Tešíme sa, ideme teraz bojovať asi ešte viac ako doteraz, aby super, to išlo ešte ďalej. Nádhera. Nachádzame sa na pegu číslo 12 v sektore Starbytes v týme MIGBytes Slovakia. Chalani, ahojte. Ahojte. Ahoj. Najskôr vyspovedáme Majka Brezovského. Majko, ty ťaháš momentálne takú víťaznú šnúru, ako som aj vravil na tom otváratom ceremoniáli. Začalo to zemplínskym kamprom, potom bola zemník bodovka, potom Halo. Čo sa ti tam podarilo dosiahnuť? Tak najprv bolo Halo. A to bolo takto? Áno, okay. To bolo koniec augusta, začiatok septembra. Tam som bol s Ďurkom Dobišom, tam sme skončili druhý, poslednú noc nás tam predbehol jeden tým, ale tam sa chytá takisto na 4 najväčšie ryby. Mm-hmm. Krásna voda, krásne ryby. Ja tú vodu poznám už pomaly jak vlastnú dlaň, viem čo tam funguje. A vylosovali sme dobré miesto, tak nie svetobodné. Ty si si losol miesto to, ktoré si si chcel losnúť presne? Áno. Okay. Chcel som 7 alebo 10. Dostal som sedmičku a vedel som, kde tam chytať, poznám to, viem čo tam funguje. A nevyhrali sme, skončili sme druhý, aj to je krásne umiestnenie. Paráda, potom prišiel ten kapor. Zemplínsky kapor. Tam sme mali taký, nepoviem, že nešťastný los, ale vylosovali sme si tam kamenec. A to je sektor, tak aby sme boli zarovno s ostatnými, kde sa vyvážalo najďalej. Sme vyvážali kilometr aj pol, aby sme sa dostali na úroveň ostatných, čo vyvážali kilometr. A veľká výhoda bola na Palkove tá, že tam 2 týždne predtým začali spúšťať vodu. Mm-hmm. A tým, že sa tam spúšťala tá voda, tak ryba sa vyťahla na Palkov a to bol boj s veternými mlynmi, ten Palkov sa nedal dostihnúť. To... Ale dobojovali sme to na to krásne tretie miesto. Áno. Posledné ráno, 10 minút pred koncom preteku sme chytili kapra 19.95, čo nás posunul na tretie miesto. Na tretie miesto. Ja som to samozrejme sledoval a zaklincovali ste to potom vlastne, alebo bol si potom na zemníku, tam bolo. Aké miesto? Tam bolo prvé miesto. Tam bolo prvé miesto, takže dobrá tendencia. Hej, hej, hej. Tak mám takú nejakú víťaznú šnúru. Uvidíme, čo bude tunak, lebo tá no, ale aktivita... povedz mi jednu vec. Si popri týchto pretekoch ty stíhaš aj normálne rybačky, alebo ty už chodíš iba na preteky? Niekedy som chodieval najmä na normálne rybačky a občas som vybehol na preteky a teraz som rád, keď sa mi podarí aspoň týždeň normálne rybačky v roku, lebo mám tých pretekov fakt, že dosť. Používaš produkty MIGBytes, to je známe, ale možno naši sledovatelia nevedia, aké sú tvoje topky. Aké sú moje topky? Tak vždy záleží od toho, na aký pretek idem. Tak povedzme napríklad, čo si zvolil na tento pretek? Na tento pretek som senka zvolil LRAčko, to je zmes Fanatika a Aroma Losos z Asafoetidou. Viem, že toto funguje už niekedy, už veľmi dávno senka chodieval aj Mišo Kučera a to je gula, ktorú tu nachytával a počul som, že aj chlapci, ktorí chytávajú aj iné značky, tak preferujú túto bojlu. No. Je to dobrá bojla, je to bojla, na ktorú mám aj ja, môj osoba, tiež rybu cez 30 kg chytenú, čiže to je ryba, teda gula, ktorej dôverujem, ale je to bojla na dlhšie časové obdobie, hej, čiže nepočítam s tým, že budem mať zábery prvý deň. Áno. A ako druhú som tu zvolil mušlu, z toho sme chytali aj na zemplínskom kaprovi, to je takisto bojla, ktorej maximálne dôverujem. To sú moje topky na takéto dlhotrvajúce preteky. Keď idem na kratší pretek, tak ako som bol na tom zemníku 3-4 dní, tak tam používam bojle, ktoré mi v tej vode idú rýchlejšie, majú
rýchlejší účinok, dobrý nástup. Tam som chytal na pikantnú slivku a Big Bčko. Tak milí sledovatelia, možno aj nejaké rady, možno aj pre ostatných pretekárov, ktorí majú v sáčkoch značku MIGBITES. Joško, o tebe viem, že si trénoval dosť husto pred pretekom. Aplikuješ niečo z tých skúseností, čo si tu získal počas toho trénovania? Ako, chcel by som aplikovať. Bližší mikrofón si daj. Chcel by som aplikovať, ale zatiaľ tá ryba ako není tak aktívna, ale verím tomu, že sa to pohne. Že sa to pohne tá ryba a nachytá ešte dosť veľa tímov tú rybu a bude aj pekné ryby chytené. Podľa mňa sa chytí ryba aj na 25 kg určite. A to veríme aj my. Toto miesto mi asi súdené, lebo sem chodím dlhé roky fakt z tejto váhovskej strany, toto jak je ten strom naľavo, takže viac menej som tu ako doma. Tak v tom prípade máte perfektný základ, pretože pravdepodobne poznáte flek, máte gule, ktoré vám čoskoro nastúpia a ja teda verím, že sa máme za chvíľočku na čo tešiť. Ďakujeme krásne za rozhovor, pozdravujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ahojte chalani. Držte palce, majte sa. Máte to výborný, ty obědy, chlapci a děvčata. Nachádzame sa na Pegu 65 u Karla Nikla. Karel, čaves. Ahoj, zdravím všechny diváky, co sledujú Královou. Do konca pretekov nám neostáva veľa času, je štvrtok po obede, končíme sobotu ráno. Je už čas pre niektoré týmy skladať flinty, alebo je to pretek, ktorý sa dá zvrátiť ešte možno aj nejakých posledných hodinách? Tvoje skúsenosti. Hele, určite je pár míst, kde na rovinu řeknu, že to budou mít kluci těžký. Pár míst bude, ale tohle patří ke všem závodům. Nejde každý rok losovat top místa. Ale řekl bych, že třeba 90% míst má šanci do poslední hodiny. Tím, že se chytá na tři největší, tak se to prostě za tu poslední noc a to ráno dá udělat. Na druhou stranu už ze zkušenosti vím, že by to bylo fakt jako obrovská brutální náhoda. Ve hře budou týmy, které mají jednu stěžení, ještě lépe dvě ryby a tu poslední noc prostě to budou dochytávat, takže tam bude mnohem větší souboj mezi těma klukama, co mají prostě ryby kolem 20, 15, aspoň jednu, dvě, takže tam to prostě není rozhodnutý, ale může se stát, že za bílýho dne bez větří, jako včera nám tady, a hned je lepší nálada a hned si zase víc věříme. Takže u drtivé většiny týmů ta šance je. I v této oblasti, kde my jsme, tak se tady celkově chytá míň kaprů, ale je možný, že se tady chytne big fish. Prostě ano. To je možný a to je taky krásný úspěch a proto jsme sem taky přijeli. Karel, všichni sem kvůli tomu přijeli. Příběh té zdolávačky zo včera jsme počuli v online.
takisto ľudia kopec informácií o tebe si vedia dohľadať, poznáme tvoje videá, žijeme s tým, vyrastáme tým, s tým. Ale mňa zaujíma taký pohľad do budúcna. Tvoje nejaké méty, ciele, vízie. Mm-hmm. Čo ešte môžeme? Mm-hmm. Čo nám ešte prichystáš? Hele, když to dva pohledy, jo. Jeden je kariérní a druhý je jakoby rybářský, profesní. Ono to jde dohromady. Ale ten kariérní, myslím, jako ten biznis, to, co živí mě a celou firmu, všechny ty úžasné lidičky, které tam mám a bez kterých bych to nešlo a chci, aby každý měl včas peníze. Takže je potřeba myslet na tenhle ten biznis, kariérní růst, tak určitě tam nemám ambice jako být největší, nejúspěšnější a nevím, nej. To ne, ale ten určitě chci, aby ten úspěch byl na základě toho, že lidi budou mít rádi ty produkty, že se prostě budou prodávat, že nám to poroste nějakým prostě zdravým tempem, jo, že nebudeme si muset půjčovat prostě od bank peníze, ale sami z vlastních zdrojů to, co si vyděláme, tak zase nakoupíme pomaličku, budeme rozšiřovat to portfolio a tak hezky prostě pracovat, protože bez té práce by to samo nešlo, takže to je asi ten podnikatelský, ano. A ten kaprařský je, že by jsem chtěl být aktivní rybář, ano. Závodník do... Já vždycky říkám, že Tim Paisley je takový příklad, protože on byl na posledních závodech na World Cup Classic, když mu bylo 80 let. A v těch 80 letech zrovna vyhráli, tenkrát nás sesadili, my jsme byli ještě 12 hodin před koncem první. A oni chytil 25 a zkosili nás a oni vyhráli, takže to je prostě závěr sezóny. On může napsat další knihu jenom tady o tom svým životě. Takže být aktivní rybář do strašně, prostě co to půjde. A na závodech, když jsme vyhráli poprvé World Cup Classic, tak když mi Dominik Hašek předával cenu, tak já jsem mu říkal, Dominiku, kolikrát jste vyhrál Stanley Cup? No přece dvakrát. Tak my World Cup Classic vyhrajeme třikrát. Takže ještě nám to schází, už máme s Honzou třikrát šampion čampionu, já dvakrát, Honza jednou, takže ono už to skoro bylo, nevím, jestli to tam nahoře dobře pochopili, já jsem myslel vítězství, ale budeme jezdit dál, budeme se snažit tady tu pro nás největší trofej urvat, ale dneska ty prestižní závody přibývají, Balaton, IBCC, taky závod, který mám prostě hodně rád, závod, kde už jsem byl taky druhej, v Big Five prostě jsme vyhráli. Tady závod, uvidíme, jestli pojedu příští rok, pak si to vyhodnotím. Za tím se mi to líbí, protože je to jiný závod, je mnohem těžší, jo. Dává mi to tady jako... Co si vrálo, že tebe se páčí, že to je že dává mi to zabrat, je to pro mě větší je na vyhlášení, jak jsem říkal, že mám radši těžší pegy, kde fakt musím prostě hodně myšlenek a někdy energie do toho dát. Takže celkově na ty závody chci jezdit, chci vyhrávat, protože nechci se jenom zúčastnit, ale to by jsem si určitě přál, být na závodech vždycky nejúspěšnější a proto se na závody jezdí, že chceme prostě být úspěšný, to je normální přirozená lidská vlastnost. Takže a ještě teda jezdit na ryby jen tak, si prostě zachytat na malý rybníčky, tahat si takovýhle kapříky jenom na pohodu se s přírodou, ale prostě, co mi to můj život, jak už je nějak určený, co mi umožní, tak prosím, ať je to hodně dlouho. Karel, já ti všetky ty cíle, co jsi zaumienil právě, prajem, aby se ti splnili. Děkuji. A jméně organizátorů děkujem, že jsi přišel, že jsi
ožiaril tento pretek svojou prítomnosťou a prajem ti, bavili sme sa o tom zvrate možno tých pretekov, tak možno ten zvrat nech príde aj na tomto pegu. Všetko dobré, Karol. Budem sa snažiť. Ahojte. Ejte sa. Pokračujeme rozhovorom s Lukášom Tomanom, zástupcom firmy Respekt. Lukáš, vítaj. Zdravím. Ahoj. Ahoj, Peťo. Čau, čau. Čau. Povedz nám, prosím ťa, akým spôsobom si ty prepojený s týmto pretekom? Tak, ja som propojený s týmhletím fantastickým závodem tou formou, že značka Respekt zde sponzoruje rozhodcovský sektor, poskytla im nejaké oblečení a tohle je vlastne náš príspevek pro první ročník tady tohoto krásného závodu. Áno, čiže to máte možnosť vidieť aj v tých záberoch Kráľová TV, kde naši rozhodcovia sú oblečení krásne, v oblečení, ktoré nám Lukáš poskytol. Ďakujeme veľmi pekne. My taky ďakujem, dúfam, že to je. Ja viem, že vy nevyrábate ale iba oblečenie. Čo ten váš celý sortiment? Čo si vás ľudia môžu zakúpiť, objednať? Tak určite to není jenom oblečení, řekl bych, že to hlavní, co vyrábíme, čemu se věnujeme, je brašnářská výroba a výroba vlastně veškerých možných doplňků jednak pro rybáře a jednak pro ty samotné ryby, které loví, pro ty jejich úlovky. Takže řekněme, že to můžou být podložky na vážení, můžou to být vážící saky, můžou to být tašky na krmení, můžou to být termotašky na vybavení pro ty rybáře, autodoplňky dokonce pro rybáře, protože se nějakým způsobem musíte i na ty ryby dopravovat. Dneska toho máte plné auto a plný vozík, takže opravdu známe to, jak to funguje. A to je, řekl bych, zdaleka ta největší část toho našeho sortimentu. To oblečení samozřejmě jakože jakýmsi způsobem dotváří tu naši nabídku a tvoří takovým jako v uceleném kompletu, ale víceméně to, proč ta firma a ta značka vznikla, bylo, abychom dokázali těm rybářům poskytnout maximálně profesionální vybavení na to, co potřebují pro bezpečný lov, pro bezpečné uchování ryby a proto hlavně, aby byli u té vody spokojení s tím, jakým způsobem loví, protože samozřejmě snažíme se zachovávat hlavně myšlenku a řídit se tou myšlenkou chyť a pusť. Ano. Jo, to je základ. Takže profesionální vybavení pro rybáře, kterým tahle ta myšlenka něco říká. Výroba je v Čechách, alebo to dáváte vyrábať v třetích krajinách? Tak, zde bych se trošku pozastavil. Samozřejmě, že ta výroba je v České republice, ve městě Hodonín na jižní Moravě, kde máme svoji vlastní brašnářskou dílnu, kterou provozujeme od roku 1997. Takže už za ty několika desetiletí už máme, bych řekl, něco za sebou. A fungovalo to tak, že jsme začínali hned v těch 90. letech s úplně jiným oborem, hlavně jsme vyráběli pro automobilový průmysl. Postupem času, tak jak přibývali v té firmě rybáři, tak jsme jaksi dostali se do té fáze, že bychom rádi i něco si přidali pro nás, co by nás bavilo, a skončili jsme tak, že víceméně výroba tady těch rybářských potřeb Respekt je dneska z větší části naší výrobní pracovní náplní, což nás velmi těší, protože nás to baví. Já to můžem potvrdit, já vždy, když navštivujem rybářskou výstavu, tak víš dobré, posledná moja návštěva stánku je u vás, kde nakupím věcičky pro moju rodinu a nějaké překvapení jim donesím. Luky, robíte aj nejaké veci na zákazku? Mám nejakú myšlienku, nejaký produkt, ktorý potrebujem zabaliť, zavrieť?
Určitě, určitě. Je to o tom, že víceméně máme nějaký standardní typizovaný druh výrobku, který má své určité provedení. Délku, výšku, šířku, váhu. A teďka vlastně máte zákazníka, který řekne, jo, mně by se líbil tenhle ten výrobek, ale potřeboval bych, abys byl delší, aby byl kratší, aby víc unesl, aby byl lehčí, aby líp ploval po hladině. A má spoustu různých takovýchto specifik. A v čem je problém? Problém je v tom, že takový zákazník nepotřebuje kontejner těch výrobků. No. Takový zákazník potřebuje maximálně pár kousků pro sebe nebo pro svůj vlastní tým. A v tom my mu víme, umíme mu s tím pomoct. Jo? Protože tím, že máme tu šicí dílnu, tu brašnářskou dílnu, tak jsme schopni udělat i malosériovou výrobu. A tyhle ty specifika jsme schopni v tom, myslím si, dost dobře zohlednit. Takže tímto způsobem jsme schopni se na tom trhu jakýmsi způsobem prosadit, udržet a vykrýt tu poptávku tady od těch typizovaných našich zákazníků, který úplně ten mainstream, tento základní vybavení prostě nestačí. Jo. A to je přesně tady, řeknu, ano. I spousta týmů, co tady aktuálně momentálně rybaří, závodí, tak je spousta z nich našich zákazníků, nebo má alespoň něco, protože přesně pro tyhle ty podmínky potřebuješ tohleto vybavení. Lukáš, mám vašu podložku, dajme tomu roztrhaně sami, je už, dá se povedat, nepoužitelná. Máme vyhodit? V žádném případě. Vyrábíme věci tak, aby vydržely samozřejmě co nejdéle. Takže když už se někomu povede při tom rybaření, protože je to samozřejmě vždycky v přírodě a pohybujete se v kolikrát fakt těžkých podmínkách, tak když už se někomu něco podaří, že se někomu roztrhne zip, nebo se mu dělá na výrobku nějaký jiný technický problém, utrhne se mu někde nějaké poutko, tak v žádném případě to samozřejmě neznamená to, že by ten výrobek měl zahodit nebo si okamžitě hnedka pořizovat druhý. Pokud je to v našich silách, tak samozřejmě se vždycky domluvíme a poskytujeme na všechny naše výrobky ten, já tomu říkám, záručně pozáruční servis, zjednodušeně, ale víceméně to obnáší to, že i neznamená to, že když máte 5, 8, 10 let prostě starý náš produkt, že je už opotřebený a je zralý na vyhození, opravdu se většinou dá zachránit a je teda potřeba říct odborném servisu a našem zásahu může dalších klidně 5, 10 let ještě ten výrobek sloužit. Jo. Takže tady bych řekl, že to je velká přidaná hodnota. Samozřejmě na začátku toho výrobku je jeho vyšší cena, tím, že je kompletně vyrábený v České republice, nemůžeme soupeřit s čínskou produkcí. Ovšem v průběhu jeho používání, v průběhu let se tohleto otáčí a pokud ten uživatel je s tím výrobkem spokojen a plní to, co od něho chce, tak tohle se mu to potom následně vrací zpátky, že fakt nemusí, když to řeknu, každé dva roky si nutně obměňovat výbavu. Ano, ano, čiže v podstatě, keď rozdělíme tu životnost toho určitě produktu na ty roky s tím, že to toho člověk vloží, tak se to oplatí. Lukáš, já ti velmi pěkně děkujem, prajem všetko dobré, značke Respekt. My děkujeme, že jste podporili náš pretek a my se vidíme opět zajtra. Děkujeme všem.